Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in. Amma ba'du. Jamaah mahasantri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sampai detik ini kita semua masih senantiasa diberi kenikmatan sehat, juga kenikmatan iman, sehingga kita bisa melaksanakan puasa, melaksanakan ibadah sholat, melaksanakan tadarus dengan sebaik-baiknya. Semoga amal ibadah kita senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Baik seluruh mahasantri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita kitab Sulam Taufik sampai pada bab maksiat badan. Bisa dibuka halaman 49. Langsung saja kita bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ma'asil badani, lan setengah saka pira-pira maksiat badan, huququl walidaini, yaiku nglarani wong tuwa lorone. Naudzubillah. Jadi maksiat badan yang pertama adalah menyakiti kedua orang tua, baik menggunakan lisannya, apalagi menggunakan tenaganya, tangan. Naudzubillah. Melukai kedua orang tuanya. Wal firaru, ingkang nomor kalih yang menika lumayu, lari, minaz zahfi, dari peperangan. Ini juga bagian dari maksiat badan. Yang nomor tiga ini pun waqati atur rahim, lan uga megot sanak. Jadi memutus silaturahim. Jadi megot sanak, memutus silaturahim. Tidak mau lagi bersilaturahim, tidak mau lagi menganggap saudara, tidak mau lagi anjang sana, tidak mau lagi menyambung, tidak mau lagi menghubungi. Kalau dalam konteks sekarang ya tidak mau lagi ngarohke, ngabarke, walau via WA misalnya. Kalau zaman sekarang sampai WA saja tidak kober terhadap keluarganya, itu kebangetan. Nah kadang-kadang kita itu memang kalau WA itu lebih sering kober, lebih sering merasa ringan WA dan orang lain daripada dengan keluarganya. Nah ini maka kita harus tetap mempertahankan, kita harus tetap menjaga persaudaraan kita. Maka perlu dibuat grup WA keluarga, bani siapa misalnya. Nah kemudian di dalam grup itu kemudian diisi dengan grup tadarus atau grup sholawat atau grup apa saja, yang intinya bahwa ada terus silaturahim di antara anggota keluarga. Ini penting, saya kira perlu dilakukan.
karena memutus silaturahim itu bagian dari maksiat badan. Wa idzaul jari lan nglarani tangga. Kita berbuat kita berbuat jahat terhadap tetangga kita, baik dengan tangan kita, lisan kita, ya utamanya adalah maksiat badan, itu anggota badan kita yang menyakiti. Nah, biasanya yang paling mudah menyakiti itu lisan kita dan tangan kita ataupun kaki kita. Walau kafiron, senajan tonggo sing kafir, senajan ora mukmin sekalipun, itu tetap maksiat, bagian dari maksiat yang harus ditinggalkan. Kafiron lahu amanun, lahu kedue tonggo, yaiku lahu kedue tonggo, hai tonggo itu amanun, keamanan, ketentreman, adzan dohirotan, kelawan ngelakoni, kelawan ngelarani kang pertelo. Walau kafiron lahu amanun adzan dohirotan, jadi kafir wong kafir dimni, artinya orang kafir yang bertetangga dengan kita, kemudian kita nglarani dengan pertelo, dengan yang jelas, dengan terang-terangan, ya, dengan terang-terangan. Nah, ini juga bagian maksiat badan. Wa taghdibu bisawadi, lan uga macar bisawadi kelawan macar, kelawan warna kang ireng, macar. Jadi apa kuwi jenengane, macar tangan, macar kaki, dan juga termasuk apa kuwi jenengane, semir, ya, semir rambut hitam ireng. Wa tashabbuhu ar-rijali bin nisa'i, lan oleh madani wong lanang bin nisa'i kelawan wong wedok. Jadi wong lanang mindo-mindo dadi wong wedok, wong lanang kok nggawa apa jenengane kebaya, wong lanang nggawa apa jenengane ya pakaiane wong wedok, nggawa anting-anting, misale wanting-wanting, macak meruk, ya, pakai lipstik, pakai bedaan wandel, dan lanang madani wong wedok. Jadi orang laki-laki yang menyerupai wanita. Wa aksuhu, sewali wong wedok mendo-mendo macak padha wong lanang. Jadi yaitu ukurannya, saya yakin seluruh mas santri sudah tahu, ya, ukuran laki-laki mendo-mendo artinya menyerupai perempuan itu seperti apa, dan sebaliknya yang perempuan seperti laki-laki itu seperti apa, itu ukurannya sudah tahu. Jadi kita bisa menilai, kita bisa melihatnya. Nah, ini bagian dari maksiat badan. Wa isbalu saubi lil khuyalai, lan oleh glemberake pakaian lil khuyalai krana gumedhe, dadi sombong, gumedhe, semuge. Jadi nglemberke pakaian, jadi kontepe pakaiane selalu 5 meter. Di apa kuwi jenengane, disangga kancane, klewer-klewer. Nah, itu bagian dari maksiat badan. Ora oleh glemberake terlalu apa kuwi jenengane, berlebih.
terlalu berlebih dalam hal pakaian 10 meter misalnya rata-rata 2 meter jadi 2 meter cukup lu gawe 10 meter sing 4 meter sing 8 meter dikuan serahke. Nah itu maksiat badan, bagian dari maksiat. Wal khana'u fil yadaini lan macar ing tangan karune, macar tangan karune wadri jelaini lan sikil karune lirajuli gitu wong lanang. Nek wong wadon oleh macar tangane, macar sikile, tapi ojo nggo warna ireng tadi ya, jangan menggunakan warna hitam. Jadi biasanya warnanya apa? Merah, ungu, putih atau apa saya tidak tahu ya. Jadi macar tangane, sikile, gede wong lanang itu juga tidak diperbolehkan bila hajatin tanpa kelawan hajat, ora ganti hajat. Anek kayak hajat misalnya kayak di panggung terus pokoknya jenengane dipeksa karo tukang macak, diorek-oreki sithik. Lagi krono no hajat apa manggung. Tapi sebaiknya tetap dihindari. Wong lanang jangan macari tangane maupun macari kakinya. Kalau yang perempuan monggo. Waqat ul fardhi lan waqat fardu ini juga bagian maksiat badan. Waqat fardu itu artinya memutus perkara sing fardu sing diwajibake. Kon salat ora gelem salat, poso ora gelem poso, nah itu juga bagian dari maksiat badan kita. Bighairi udrin, ora kelawan udur. Ora kelawan udur. Ya uduri poso ya musafir, kalau musafir boleh. Utawa wa in kuntum maridun ala safarin, utawa sakit ya kena udur tidak apa-apa. Waqat unaflil haji lan uga megot sunai haji, sunai haji, megot sunai haji. Wal umrati lan umrah, megot sunai haji lan umrah. Jadi itu juga bagian dari apa? Bagian dari maksiat badan ya. Wa muhakatul mukmini lan nyerupani ing wong kang mukmin. Wa muhakatu lan nyerupani ing wong mukmin istijaan krana geguyu. Jadi modo-modo wong liya tetapi menghina. Nyun sewu misalnya saudara kita ada yang pincang kemudian awake dhewe kakinya dipincang-pincangke misalnya. Atau tangannya dicekro-cekro tapi untuk tujuannya untuk menghina saudara kita. Itu juga bagian dari maksiat. Watajasusu lan uga niti-niti ala auratin nasi ing ngatasé cacate menungso. Dadi golek kesalahane kancane, golek kan kesalahane wong liya, itu juga bagian dari maksiat badan kita. Enggak boleh niti-niti golek salahe wong. Nek goleki kabeh wong mesti duwe salah. Ora enek wong sing ora duwe salah. Pemenang zaman saiki kabeh wong duwe salah. Jadi niti-niti salah wong liya itu bagian dari maksiat badan, harus dihindari. Wal wasmu lan gawe andeng ngendi pengen andeng-andeng ben tambah wayu, ben tambah bagus, tambah andeng-andeng.
Itu juga bagian dari maksiat badan. Jadi tidak boleh nambah-nambah ya. Wa hajrul muslimi lan wa hajrul muslim fa lan apa kuwi jenengane ngenengke. Jadi ngenengke wong muslim fauqa salasin selama 3 hari, ngenengake, nyatroni, memusuhi orang muslim sampai lebih dari 3 hari. Itu haram. Jadi awakmu Mas santri nek pengen ngenengke kancane, kuwi janjian piye? Awakmu tak nengke maksimal 3 dino. Jadi nek 3 dino kene kita bicara lagi. Tapi wong arek ngenengke kok iso janjian itu. Jadi ya apike ora usah ngenengke. Jadi tidak boleh sampai ngenengake sama muslim sampai lebih 3 hari. Ilali uzrin syar'iyin krana anane uzur syar'i kang bangsa syara. Uzur syara itu ngenengke itu sampai krana pegel, kayak sedulur dhewe misalnya kok malih kafir utawa malih fasik. Nah itu pegele itu ya ngenengke pegel krana kafir, krana syirik, pegel. Wa mujalasatul mubtadi lan lelungguhan maring ahli bid'ah. Wong ahli bid'ah lelungguhan serawung. Jadi mujalasah itu yang ngancani wong ahli bid'ah. Ahli bid'ah itu bagian dari maksiat badan. Wa awil fasiki lil inasi awil fasiki utawa fasik itu wong sing dosa gedhe. Jadi serawung nyerawungi ngancani wong sing dosa gedhe. Malah melu akon itu ora oleh, bagian dari maksiat badan. Lil inasi krana amrih seneng-seneng, dadi kekancan karo wong sing dosa gedhe ben oleh bagian, seneng-seneng. Iku ya termasuk maksiat badan. Walub sudah bilan nganggo mas-masan, wal fiddati lan perak, wal hariri lan yo sutra murni sutra ya. Wa ma aksaruhu ta kang luwih saka iku kabeh waznan ing dalem timbangane. Wa ma aksaru ta perkara aksaru kang luwih saka iku kabeh waznan ing dalem timbangane minhu. Setengah saka minhu. Wa ma aksaruhu waznan minhu timbangane minhu saka harir, jadi sutra. Jadi menggunakan kain yang kebanyakan bahan bakunya itu dari sutra, ulat sutra ya. Jadi terambil dari benang ulat sutra. Lirrajuli kedue wong lanang, kedue wong lanang iki ora oleh nggawa emas, ora nggawa perak lan sutra. Jadi yang sebagian besar bahannya dari sutra. Ini ora dikeparangke, itu termasuk maksiat badan.
al-bali kang lirajuli kedue wong lanang al-bali kang wis baligh illa khatamal fiddati kejaba khatamal fiddati kejaba ali-ali seloka ali-ali seloka ya ali-ali perak ali-ali seloka wal khulwatu lan oleh persepenan oleh menyendiri bil asnabiyati kelawan wong liya sing ora muhrimnya wong liya berdua-duaan wasafarul mar'ati bighairi nahwi mahramin lan oleh lungane wong wadon bocah wadon ukti-ukti oleh lungane bocah wadon bighairi nahwi mahramin tanpa kelawan sepadane mahrame. Jadi lungane jen ora oleh ya. Lungane jen itu bagian dari maksiat. Lah nek saka mahat, saka kos-kosan sampai kampus lah itu tolabul ilmi. Ya enggak apa-apa, enggak ada bahaya di situ. Tapi kalau bepergian sendirian, ini sebaiknya dihindari. Kudu ana kancane. Jadi kudu ana kancane, ana mahrame. Atau teman apa? Sakamar mahat, ana kancane, aja ijen. Saya sarankan kalau pergi jangan sendirian. Bighairi nami mahrin wastihdamul khurri karhan lan oleh ngladeni wong sing merdeka karhan krana maksa wal istihdamul khurri lan oleh ngladeni al khurri wong sing merdeka karhan krana maksa wal istighfafu lan krana ngremehake bil ulama'i kelawan ulama wal imamu. Dadi apa kuwi jenengane wal istidamul lan ngladeni wong merdeka karhan wal istighfafu al khurri karhan krana maksa. Dadi maksa maring wong supaya ngladeni awake. Itu juga bagian dari maksiat badan. Wal istighfafu bil ulama iki ngeremehake para ulama itu juga bagian dari maksiat badan. Ini juga harus hati-hati ngeremehake itu dengan tulisan kita, kadang juga dengan lisan kita. Jadi dengan lisan maupun dengan tulisan itu tidak boleh meremehkan ulama. Nah kalau di antara ulama sendiri di YouTube misalnya rame di YouTube saling caci, ya itu bagian dari satu contoh yang tidak baik, tidak perlu ditiru gitu aja. Tapi kita melihat orang lain harus dari sisi baiknya. Sing delok apike, aja kok kekurangane, aja kok alane. Karena nek alane kurangi semua orang tetap punya, Allah punya kurang. Itu yang penting. Jadi harus kita contoh sisi baiknya. Kalau dinilai ada kurangnya, ya sudah, bahwa itu adalah sisi manusiawinya yang tidak perlu kita tiru. Kalau memang ada jeleknya. Wa bil ulama wal imamul adil lan uga ngremehake maring para imam, para pemimpin kang adil. Wa bisyaibi lan uwanan al muslimi wa bisyaibi al muslimi lan uga ngina ngremehake maring wong sepuh sing wis uwanen ya artinya iki sebagai simbol dari sepuh sing disebut
uwanen niku. Syaib iku orang yang sudah uwanen, wis sepuh artine. Wong liya ya wong muslim sing wis sepuh. Kita kalau kita menghina mereka, merendahkan mereka, itu berarti kita melakukan maksiat badan. Wa mu'adatul wali, lan nyatru mungsuhi, nyatru maring wali, karo waline dhewe nyatru. Apapun kondisi wali jenengan, apapun kondisi wali ini sampean kabeh mas santri, apapun kondisi wali ini sampean, itu tidak boleh ditentang, tidak boleh dimusuhi. Ya kalaupun memerintahkan kepada hal yang diharamkan oleh Allah, kira-kira kok ya ndak mungkin. Itu ditolak boleh, tapi kira-kira ndak mungkin, ndak ada seorang wali yang mau menjerumuskan anaknya, itu ndak ada. Jadi saya percaya tidak ada. Semua wali mas santri pasti baik, pasti mengajarkan kebaikan, ingin anaknya menjadi anak yang baik semua. Ini maka tidak boleh nyatru mereka, jangan memusuhi mereka, itu ya dia, jangan memusuhi mereka. Wal i'anatu alal maksiati, bagian saka maksiat badan meneh yaiku i'anatu alal maksiat, nulungi maring kemaksiatan, bantoni. Ya wis aku tak nyediani anune, nyediani nggone arek ge mabuk-mabukan, apa ge judi, apa ge sabung ayam. Lah itu melu nyediani itu berarti bantu maksiat, itu ya bagian dari maksiat. Watarwiju azzaifi, watarwiju lan mayoake perkara sing palsu, mayoake perkara sing palsu. Jadi ngapusi kawe. Jadi kawe ra domongke kawe, iki diomongke asli. Wastikmalu awanil dzabi, lan oleh nganggo wadah saka emas, nggo gelas emas, piring emas, iki termasuk bagian dari maksiat badan, ora oleh, ndak usah dipakai. Wal fiddah lan juga perak, wati khadhiha lan gawe emas utawa perak, gawe emas utawa perak, gawe apa kuwi jenenge, gawe membuatnya juga tidak boleh. Jadi menggunakan juga tidak boleh, membuatnya juga tidak boleh. Kok digawe apa ku jenenge emas, kok digawe apa ku jenenge, misalnya piring digawe gelas, di ngombe dan seterusnya. Watarkul fardhi lan uga setengah saka maksiat badan yaiku ninggalake kefarduan, fardu perkara sing fardu sing wajib. Au fa'alahu ma'atar kiruknin, utawa nglakoni fardu tetapi ninggal sing rukun. Jadi misalnya nglakoni salat, yo nglakoni salat ning ninggal rukune, ora nganggo tumuk ninah, misalnya ora nganggo duduk di antara dua sujud, ora nganggo rukuk misalnya. Lah itu bagian dari maksiat badan. Jadi nek nglakoni fardu, perkara sing fardu, ya kudu nglakoni rukune fardu mau. Jadi misalnya nglakoni fardune salat, maka ya harus nglakoni rukun-rukune salat, baik rukun kauliyahnya maupun rukun fi'liyahnya. Jadi ono kauliyah, ono sing fi'liyah. Au syartin, utawa ninggal syarate, au ma'afi li mubtilin, utawa sartane nglakoni penggawean sing dibatalke lahu maring syarat. Watarkul jum'ati lan oleh ninggalake salat Jum'ah, ma'awujubiya sartane anane kewajiban Jum'ah, alaihi maring man. Dadi ora udan deres, misalnya ora gek musafir,
kok orang nglakoni Jumatan kanggo wong lanang, ya iki berarti masuk maksiat badan. Wa in sholat zuhra lan senajan sholat duhur. Wa tarkunahwi ahli qaryatin lan oleh ninggalake padane ahli qaryah, ahli desa kono, penduduk setempat maksudnya ahli qaryah penduduk setempat. Al jama'ata fil maktubati ing dalam nglakoni salat jamaah, fil maktubati ing dalam salat wajib kang rimo, salat wajib kang rimo. Nah, iki ninggalake salat jamaah itu termasuk maksiat. Nah, iki abot. Jadi sepanjang kita itu mukim di satu tempat, terus apa meneh cedhak musala, cedhak masjid, ya kudu jamaah, Kepeksane ora iso jamaah, lah iki ya jamaah ning omah, Tapi itu kena maksiat badan, orang lakoni jamaah itu ya, sing ora udzur. Wa ta'khirul fardhi lan ngakhirake perkara sing fardhu ang waktihi saka wektune fardhu. Dadi salat asar jam 4:30, jam 5 misalnya. Iku ngakhirke wektu salat zuhur 2:30 misalnya. Nah itu ngakhirke wektu. Biwari udrin tanpa kelawan udur, warom yusaidi lan uga mbalang buruan, binatang buruan mau bil musaqqali kelawan perkara sing abot, al musaqqali al mudaffiki kang gelesake metune nyawa. Warom yusaidi bil musaqqali al mudaffiqi. Jadi mbalangake buron, kewan buron kang abot anggene nggelesake metune nyawa. Jadi bil musaqqali kelawan dadi apa kuwi jenengane, kalau memanah misalnya, memanah buruan itu sebaiknya ya melukai itu terus disembelih. Jadi ojo nyiksa, maksudnya ojo nyiksa buruane, binatang buruan. Kalau dalam kategori menyiksa barang binatang buruan, ini masuk maksiat badan. Wattikhadul hayawani lan oleh gawe kewan ghorodon ing sasaran kewan gedulanan apa hitungane panah, gedulanan peluru, gedulanan pelintengan, gedulanan apa sing intine apa menyakiti, menyiksa hewan itu bagian dari maksiat. Wa adamu mulazamatil mu'taddati lil masakin lan ora anane oleh nglanggengake mu'taddati lil maskani bi ghairi udrin lan ora anane oleh nglanggengake mu'taddah cecawis daharan lil maskani kedue ya penduduk, kedue omah, tanggung jawab biwari udrin tanpa anane udur. Jadi itu juga bagian dari maksiat badan, ninggal tanggung jawab. Wa adamul ikhdati wa adamul ikhdati ala zauji lan ora anane ruh
lan ora anane tinggal pepaes. Lan wa dalul ikhdad lan ora anane apa jenenge khat wates wadamel ora anane ikhdad ala zauji ing atase bojo lanang. Ora anane kuwi lho kuwi jenenge masyaallah ing atase matine bojo lanang, ora anane masa apa itu? Masa ditinggal ikhdad, masa ditinggal suaminya. Jadi masa-masa iddah, masa-masa iddah. Jadi terus ditinggal bojo lanang langsung nikah. Mestine kudu nunggu masa iddah dulu, masa iddahnya ketika ditinggal oleh suami, ora langsung rabi. Beda kalau laki-laki misalnya istrinya meninggal, itu setelah meninggal sehari setelah itu langsung nikah boleh kalau laki-laki. Tetapi kalau perempuan tidak boleh, harus ada masa iddahnya. Kenapa? Karena harus menunggu masa di mana dipastikan seorang perempuan itu tidak dalam kondisi hamil dengan suaminya, dihamili oleh suaminya yang meninggal itu maksudnya. Jadi ada masa iddah. Ala zauji watan di sul masjidi lan gawe najis masjid. Nah, najis masjid itu juga bagian dari apa ku jenengane? Bagian dari maksiat badan, watakdziruhu lan anggegoake di masjid diidoni, masjid diriyai misalnya. Nah itu diupili misalnya. Nah itu bagian dari maksiat badan kita. Walau bitohirin kalau senajan kelawan perkara sing suci, keringat misalnya dikeringeti, diusek-usek keringat masjid, karpete atau apane, itu ora oleh. Watahawunulan gegampang bil haji kelawan haji badal istitaati sakwise mampu gampang wis duwe sangu wis kuat haji orang lakoni haji. Lah iki gegampang iki termasuk maksiat badan ila ayamuta sampai meninggal. Nah ini tidak boleh sampai meninggal kemudian sampai tidak melaksanakan haji. Nah ini beberapa hal yang berhubungan dengan maksiat badan. Semoga kita semua utamanya seluruh mas santri saya doakan bisa menghindarkan diri dari seluruh jenis maksiat badan. Selamat berpuasa dan insya Allah kita lanjutkan maksiat badan ini pada pertemuan berikutnya. Kali ini mari kita akhiri kajian kita dengan bacaan kafaratul majlis bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.